Om Bos, bongkar dulu ya paket ini ya, paket dari Cina satu kali doang, 26 GB. Kirimnya kemarin pakai kapal. CB 250 kodenya, bukan yang SMA kodenya, CB 250. CB 250 bukan SMA ya. Tensioner ini draft gear sama oli. Makan makan as. Empat kopling 2 3 4 6 per 6 1 2 3 4 5 6 7 7 lapis. Box silinder CB 250, bukan W yang dikirim sama mereka. Kemarin gue minta W 250, box silinder 250, udah ada pakai piston, pakai packing. Oh, ada ini silinder box, ada baut silinder. Ada reming gigi atas bawah.
Harganya ntar dirilis dikit ya, nggak banyak. Ini gue ngerti gimana caranya barang tanggal 20 udah nyampe duluan daripada barang yang dikirim tanggal 8. Ini yang dibongkar tadi. Tapi yang gue sensor itu marking kodenya, nama kargonya. Jadi biar lu nggak tahu. Tuh, Cina kan nomor isinya kayak Cina, indusnya pakai industri.